na isang sangayan at tradisyon ken kultura, napnuan pa kay istoryan nga struktura, na dumaduma na ima sa makmakan, uray sa dinuasuli ken uray anyaman na paspas ti panagtaray ti panawen, makita latta tinabak nang apakaistoryaan ti probinsya. Malaksid ka rito'y abanag, manginayon pa'y kadigiti pagpanpanakkel digiti Ilocano ti parabor ti aglawlaw, digiti nangangato abantay, dramatic coastlines can picture perfect our horizon nga adig na straight out of a movie scene. Aging gana iti amyana na pungto ti probinsya, sigurado ang mabsog digiti mata. Tinurong mi iti ili ti pagudpud kang runaan na iti barangay Saud, uray saan pa ya summer, adig na nang lugin iti beach season gaputan na danunan min digiti sumagmamano beach goers. Digiti agpapagayam, papamilya, ken agiinayat ti ingmay nang gundaway ti breathtaking view ti white sand, brilliant blue waters, ken digiti na duma-duma a water activities kasi ti banana boat ride, jet ski, ken kayaking. Kuna digiti couple at the Galith ken Jeremy manipud iti pagilya na France, uray na bayag ti biyahe da. Sulit na sulit ti bandog da gapot pang world-class at tourist destination tinang sarabo kadakwada ditoy. It is my first time to Philippines and I love Philippines. Pagod food, sun, sea, and and people are very cool, sympathetic. We will come back. Kunamin digiti nakasarsarita mi alokal a bisita anas daaw da ti kapintas ti darat ken kadalos ti danum. Uray anyang okasyon, uray grupo when a solo traveler man, pati digiti fur babies sigurado nga ag-enjoy ditoy. Kaya't may lang ma-experience ti aglawlaw sir kasi first time nga may imay. Ano sir, dito yung white sand na mayat kayam dito sir, and then the water na kat nalamiis. Sa Claveria po ako. Pero sa amin po kasi parang araw-araw na po akong andun. So, tsaka gusto ko po dito para makapag-rides din. Since gusto ko mag-rides. So, sabi ko, biglaan lang. Magsaud kaya ako. So, ayun po. And how long ka mag-isip? An hour lang po. Parang mamaya after kumain, uwi na dito po. Sabi nga napili na iyo di pagod-pagod, sir. Oo, napinis kami si Kadwan nga umay nga. Yan masansan kang may dito yung pagod-pagod, sir. Yun, kasi riders mo. Ano paborito yun dito, sir? Di Saud. Dagiti ni kumpara yun dito sa sir, kadagiti sa balik ang may na tabas pasyal yun na iti na isang sangayan dito. Sure, di white sand na ito. Impasigurado met ti mayor ti ili ana iget ti panagsagsagana dan para iti sasarek ti bakasyon no sa dinno manamnama ang umato ti bilang di ti bisita. Resort owners, iti tayo homestay owners, kaya kabungtungtong iti tourism officer tayo at nung di kastakit may saganaan da, may prepararan no, na di tayo kasapulan, iti umayong turista tayo, and of course iti munisipyo, damot na tayo municipal beach park tayo, dada additional nga facilities po nga madamang ay paspatakder tayo. But hopefully po, maikamot tayo on time dito yung facility tapno na ma-enjoy dito turista tayo. Aminado ti mayor nga adayo iti pagudpod para kaditi sumagmamano bisita kang runaan nan digiti international tourist ken digiti agapupay iti sabali a probinsya iti Pagilian. Ngem impagalit-git na as sulit met digiti ijay-jaya ti ilida. Iili nga pagudpod kat tay Northern Gem kunada ya. Han nga alisto nga papanan tay kunada nga no ano ngamin alisto nga papanan ket medyo lalaklaka kunada dato yan dayon narigriga tag peso mas sulit nga talaga ti bakasyon mo no may kadto iili nga pagudpod dito intero nga Ilocos Norte na talaga nga ado iti maobra ado iti mapasyan. Mark Magdirila, Balitang Solid North.